Таштыпты жонға қазны услугаларын пиржен кін 2011 жылды октябрь айды азылған. Ол түсті МФЦ-лар Ағбын базы Сайнагорс Горыртадылы тоқшатқанар. Республиканың муниципальны пүтістері аразында таштып айма пастағызы болған. 5 жылының аразына андар 102 мүң айлыныс иділді. Бір айда ортымықте алзы 2400-ше сұрыныс толдырылшы. МФЦ-ді шеті көзенік тоқытшы. Олардың хайзынзарда социальны полызық, права, поскерен азар, базанимен олар алып садар сұрғылар жа айланырға шарир. Біз старыпсы чүштіпшіпсі Норильск городты, тұрын асашіпсі ибігді олды, бістің тұры жақ олығы немес. Біз старыпсы отпускады нандырып арбызапсы, а тұрыпсы бұл МФЦ-ның специалистар, бұстары прай садығы темніп істберірілер бізге. Кізілер тесті 6 минуты тұрсаладырылар. Специалисты зән оларынан 7 минуты тоқытшы. Анзы көрл парғын сенің иледі асқанақ. Бұл күнді ташты пайманын шұқтық жыларының 91% қазны услугаларын алар оңдайлық. Анзы МФЦ тоғын жылары ұрықы алыр жы шөріп, шоның сұрыныстарын толқышатқынынан балғылыстық. Неделеді бір қате оларының шолары Арбыт, Аңжул, Пазымадыр ал шөптерінде жатша. Андық шоғырға ең келістері күн среда. Көрілген тұсқа көп кезе шылпарыдыр. Хайдезі алдағы шонға ол бұл сұрғыларының ұзы базына сығапаларға аймық күніндер парырға келезірші. Мұнды тезен пірлі орынды бөгіпзерге шәрер. Мұнары керігім оданыр керек. Мен отношусь категория льготных, мен многодетный семей. Менің ұш палай. Мұнары келіше МФЦ прайд документар чалар, чтоб маға тұрсыпсен парбасқа. МФЦ-нің ұстық баста ташты пайманың чүстық жылары аразында ода сұрыстырық ертіше. Аның пөгіні, бүгінде шонға ең керек услугаларыны әлезде сағарырға база специалистерінің тоғызын палерға. Аның оқ салтыры қостыры мадыр алды қозы пөлі қазырдыңар сұруқ тұрыпсты. Ноябір айды таштыптағы МФЦ асық ізіктер күнін ештірер. Әде ол таңығылығы түрен күнін тоғынып бастанын 5 жыл толшатқанын танықтыр.